çeken, kıldırılan jarılgan şahsılıktın jarşısı markundırıp, ırız devletinde arttırıp, mertebinde götürgen Navruz gele jatır! Navruz gele jatır! Navruz gele jatır! Navruz gele jatır! Oh, aman başarandar! Altın tanga karangar, yerde şayda battı tan, estinip tor şattı ben. Şırabatım kuadap, rahatım taptı şan. Kele jatır jılımız, beyrandayık bulamız. Şas balaşa nurlanap, şadrasın künümüz. Künnün jana nuru bar, Bunun bacak sarı var. Ya Allah! Adamda adamlarga kas kılma, sorlu kılma kök aspanının astında. Anav kelgen ulusun ulu günü oğun bolsun, ak, ol bolsun. Kayda varsan, jol bolsun. Ulus, vahtı bolsun. Ört tülük baktı bolsun, ulus bereke versin, Әле шала жерге етсін. Әумин! Әумин! Бүгін ұлыстың ұлы күні. Ата-бабаларымыздың сөзімен айтсақ, ақ түйенің қарны жарылған күн. Ендеше, қойнымызда қара тасты түсіріп, арасықты ұмытып, Наурыз тойын шып жазбай, қошеметпен қарсылайық. Досқа қыша ашайық, өлең жырға басайық. Ұлыстың ұлы күнінде бай шығады балбырап, қасында жас жеткіншек тұлым шаға салбырап. Бәйбіше шығар балпиып, күндігі баста қайтиып, келіншек шығар керіліп, сәукелесі салдырап. Қыз шығады қылмайып, екі көзі шаудырап. Ұлыс күні кәрі жас, құшақтасып көріскен, жаңалыққан қозыдай шамырасып өріскен. Сақтай көр деп терістен, кел таза бақ кел десіп, ем тілек бер десіп, көш қарайған көш десіп, көз көрместей өш десіп, шалдар бата беріскен. Кенелді, жер шуаққа кенелді, соны тойлар елінді. Наурыз той салтымыз, көгерсін деп халқымыз, көшеге тал егеді. Өмір бағы шайнасын, бақта бұл-бұл сайрасын. Ұлыстың ұлы күнінде бабаларымыз сонау ертеректе, жер анаға деген сый құрмет есебінде, жаңадан отырғызған шыбықтарға мал ағын тамызап. Келген жыл құт береке әкелсін, аузымыздан, жанымыздан ақ кетпесін деп, бірінің бет жүзіне бірі ақ жаққан екен. Төрт түлік ақты болсын, жан ия бақты болсын, жан саулығың мықты болсын деген ұлы қастерлі ырыммен біз де бет жүзімізге ақ жағайын. Атырауға дейін, Каспийден Алатауға дейін, ұлан қайыр кең далама кесапатынан тегізер кесел.
елден аласыз. Аласыз, аласыз. Асыл туған азаматымды ар жолынан аздырар, басына бағытынып, байлығы асқан бар пәледен аласыз. Аласыз, аласыз. Елдігімнің елдігін тайдырғысы келетіндерден, ерімнің ерлігін жойғысы келетіндерден аласыз. Аласыз, аласыз. Жан дүниені болғайтын жаманнан аласыз. Аласыз, аласыз. Асылдықты бір алмаған арамнан аласыз. Аласыз, аласыз. Рахметтен айдалған шайтаннан аласыз. Аласыз, аласыз. Зар қақсатар қырсықты заманнан аласыз. Аласыз, аласыз. Соғыстан, табиғат апатынан, барша жамандықтан аласыз. Аласыз, аласыз. Уа, жаратқан ие, халқымды даласымен сақта, елімізді данасымен сақта, сәбиді анасымен сақта, азаматты санасымен сақта, жұртты қасірет қайғыдан сақта, халыққа төнген қауіптен сақта. Бабалардың батасы нақ болып, болашақтың шат күлкісі пәк болып, ел таныған егеменді елімнің ырыс кірсін әр үйіне бақ болып. Келген жыл сіздерге шаттыға келсін, отбасыларыңызға бақыт әкелсін. Келген жыл көтеріңкі көңіл әкелсін, отанымызға шаттықты өмір әкелсін.